Сергей Меняйлойӕн ма уыд ӕмбырд республикӕйы скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ. Ныридӕгӕн ног кӕнынц 44 объекты. Ахуырадон уагдӕтты цалцӕг хъуамӕ фӕуа афӕдзы дӕргъы. Ис дзы дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ паддзахадон бадзырдтӕ дӕр. Дзуапдӕттӕг министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, 19 объекты бындурон цалцӕг хъуамӕ фӕуыдаид октябрьмӕ, фӕлӕ дзы аст раздӕр фӕуыдзысты фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Сергей Меняйло фӕсидт куыст фӕтагъд кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй 2020 ӕртыккӕгӕм азы кӕронмӕ республикӕйы базилдзысты 66 скъоламӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Иуӕй-иуты дзы бындурон рацарӕзт уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕг цы скъолаты цӕуы, уыдоны ахуыргӕнинӕгтӕ кӕм ахуыр кӕндзысты, уый бӕлвырдгонд у. Бахъуаджы рӕстӕг снысан кӕндзысты транспорт.